Saluton. Hodiaŭ mi ludas iom pli da Middle Earth, Shadow of War. Kaj ŝajne mi devas rekomenci de la komenco, la komenceo ĉi tie. Sed ĉi-foje, ĉu mi memoras la klavojn? Nu, ĉi-foje mi ne volas zorgi pri tiu ĉi barakejo. Ĉu mi povas esti ne vidata ĉi tie? Bonŝance ili ne estas rimarkema. Atenta. Atentaj. Sed mi volas iri al tiu... mi devas ataki tiun ja. Al tiu ponto je tie por iri al la urbo kaj... Ĉu mi estas... tiu vidis min ŝajne. Okej. Do... kiel mi... tio estas por... pafi sagon. Oh jes, kun la butono spaco mi povas kuri. Okej. Do mi... lastfoje mi tute ne... progresis tra la ludo. Fakte mi malprogresis, ĉar kelkajn fojojn mi mortis kaj pro tio la malamikoj iĝis pli fortaj kaj tiel plu. Tiujn mi savis. Espereble tio signifas, ke venontfoje ili helpos min, kiam mi mortus. Do jes, mi volas iri al tiu urbo por vidi, ĉu estas pli facile... Oh, zorgu... ĉu estas pli facile eviti malamikojn tie kaj ne esti ĉirkaŭita de malamikoj. Ĉar tio ofte okazis. Fe, kial estas tio faro? Kaj kial la amikoj kuras en ĝin? Nu... mi ne scias, ĉu mi povas helpi ilin, sed espereble ili travivos. Ŝajne ne. Sed jes, mi volas scii, ĉu estas pli facile en tiu granda loko ne esti vidata kaj ne esti ĉirkaŭata. Sed estas ĉi tiu ponto, kaj lastfoje kiam mi provis traversi ĝin, trapasi ĝin, nu, transiri ĝin, mi diru, nu, estas tiu orkego, kaj ankaŭ estas tiuj bestoj, kiujn mi ne sciis facile batali, scipovis. Do, mi ne scias, kiel mi faru tion nun. Jen. Oh, estas la... The Taunter, estas alia, malamiko. Do, eble tio signifas... Ah, fek, mi volis kontroli la trajtojn, sed mi estis tro malfrue. Vault Breaker, okej, mi ne povas salti sur ĝi. Okej, kaj ĝi povas malaperi kaj reaperi. Kaj... au! Ve! Ah, estas la malĝusta muzono. Do! Jen bona komenco. Nu. Jen la ponto, kiun mi volas transiri. Espereble la sekva provo estos pli facila. Sed mi ja havas la ideon, ke ĉi tiu estas malpli problema. Estus espereble malpli problema ol tiu best uzanto, ĉar... jes, bone. Ĉar... nu, mi ne sciis kiel batali kontraŭ tiuj bestoj, kaj mi povas verŝajne venki tiun, se nur ne estas aliaj malamikoj, aliaj orkoj ĉirkaŭ ĝi. Ĉar tio estis la problemo nun. Mi ne havis bonan okazon... mi ne havis bonan okazon por iri al...
alla che mi fa distiri mi estis distrita per la focioi sed yes do, mi pensas che mi povos venki se mi estas nur contra nur tiu amico ne ah tiam mi ne volis fare no mi simple corro. Do, ĉu tio estas gemo? Ĉu ĝi estas io alia? Povas esti tiu valuto kiun mi trovis antaŭe. Ĉu estas malamikoj malantaŭ mi? Estas unu kiu mi eble povas trafi per cyber. Oh, ial mi ne bone uzis tiun. Do, kie estas valuto? Ok. Casi smurlo ci tie. Mi sa da stiamo. Esas milito. Non mi ne... Mi ne... Eble ne dirus. Mordo no eble ya. Ne gravas. Ok. Nu mi povas iri ci tie. Alla ponto ne tre gravas. Mi pensas che ci tie esas... Iom pli da malamicoi. Ok, estas kelka malamiko ĉi tie kiu verŝajne helpos ĉi tiun. Jes ja. Ok. Au. Ok, do estas tre... estas ege varma lasta tempe kaj fakte nun estas malfacile fari ĉi tiun videon pro la varmo en mia ĉambro, ĉar mia ĉambro estas en la supra parto de la domo kie mi loĝas kaj tie tiam estas ege varme. Oh yes, mi ne forgesu pri la resanigio kiun mi povas fari per la butono E. Do, jen. Ĉu mi sukcesis? Mi ne certas, mi ne kontrolis. Mi ja havis tiom da mia vivo ĝis tiu trafo. Jen kio okazas kiam mi blokas du fojojn. Mi jam sukcesis al tio tri fojojn nun en ĉi tiu batalado. Sed ĉu ĉiam daŭre aperos novaj porkoj? Ĉu ĉu iam ne plu, mi ne certas. Ĉu mi havas pli da sperpointoj? Kiam mi venkas pli da orkoj, aĉu fakte ne helpas, ĉar mi havas la ideon, ke mi eble malŝparas mian tempon iomete. Fek. Ne. Ĉu vi estas la lasta? Ŝajne ja. Okej. Huh. Estis grandega batalo, eble la plej granda ĝis nune kiun mi venkis, fakte. Ĉu mi resaniĝas aŭtomate ekster batalo? Ŝajne ne. Ha, estas denove tia... Jen, bone. Do, estas tiu trajnisto tie. Mi
povas komenci per kelkaj sagoj. Jam preskaŭ mortas, ĉu ne? Okay, bone. Bone. Yes, tre bone. Mi... Badalas multe pli bone ol last foia kia mi ludis ci un ludon. Nu! Mi povas reprovi la ponton. Ja estas pli rapide iri al la... iri per la alia vojo. Ŝajne. Sed, nu. Yes. Okay. Tu estas tiu sama trickster denove? Oh, jen estas moniko fakte, kiu mi preskaŭ ne rimarkis. Kiu estas ĉi tio? Oh, estas vermo. Kiu mi volas... Ah, fek. Escapas. Sukcesas forkuri. Do ne estas orkego en la ponto, sur la ponto ĉifoje. Sed mi volis kontroli kio estas tiu afero kiu mi povas preni jen ĉi tie. Ha, denove estas valutoj. Do verŝajne se estas tiu signo, tiu simbolo, tio signifas ke estas valuto. Por kiu mi ankoraŭ ne sciis. Ne scias kion ĝi faras. Okej, do mi havas la ideon ke mi ankoraŭ ne estas trovata de iu kiun mi ne tuj mortus krom tiu vermo kiu kuris antaŭe. Estas alia moniko ĉi tie. Do espereble tio signifas, ke mi povas kaŝe eniri la urbon. Jen. Alia moniko. Fek, ĉu ĝi? Okej, jes. Do, mi supozas, ke mi komencu per grimpado, ĉar tiel... Verŝajne mi estos malpli facile ĉirkaŭata. Kaj mi... Kio estas mia celo? Mi forgesas. Estas tiuj turoj, ĉu ne? Ho, jen. Ho, tio estas... Tiuj estas orkegoj, kiuj faras ion. Ankaŭ tiu. Ho, kaj estas nekonataj aŭ aliaj orkegoj, kiuj faras nenion. Nur la ekran simboloj. Sed tiu estas unu el tiuj turoj, kie mi volas fari ion, do mi iru tien. Jen, tie estas la turo.